le peuple congolais sache que je suis candidat président pour les élections de 2023. Sache que je suis candidat président pour les élections de 2023. Nikolani. Ninajua mtasema tulikuwa na kwa Moise, sasa president nje. Niseme nitobole chifale na mie isumbulie na mwe tusumbulie kwenda kona Moise, nikaenda kumona take tutasumbulia. Et on va se mettre d'accord. Et nous allons diriger ce pays. Mukonenda, oh, tunamonaka naye. Oh, banakutananaka. Oh, banasumbuliaka. Mimi nasumbuliaka naye. Mimi naonaka naye. Tulikuwa alikuwa na politiki yake. Niko nani? Ninajua mtasema tulikuwa na kwa Moise, sasa president nje. Niseme nitobole chifale na mie isumbulie na mwe tusumbulie kwenda kona Moise, nikaenda kumona take tutasumbulia. Et on va se mettre d'accord. Et nous allons diriger ce pays.